Morgane Gourvez zo o chom en ur ranndi e Brest. P'he deus lastez boued da gas d'ar boubellenn e taol evezh. Traoù zo a c'hell bezañ rotelet. Lagumaj evit ar pour, evit ar c'harotez hag ar chalotez quoi. Hag e lakaan amañ 'barzh ar 'barzh ar pod bihan aze ha war-lerc'h e e lakaan 'barzh ar voest bras e er straed. N'hon eus ket plas da gaout ur roteler just a-walc'h, neuze un dra vat da gaout, un dra boutin quoi. E-barzh he c'harter, Sant-Varzhin, e c'hell bannañ e lastez boued 'barzh ar c'hantener nevez-flamm. Bailh kentañ un heuliad mat. Pevar an anezho a vo dasparzhet a-benn 2026 e kêr ar C'huzh-Heol hag e kumunioù Brest-Meurgêr, 'benn klotañ gant al lezenn. N'int ket rediet an dud, penaos rediet eo an ti-kêr e gwirionez ar strollegezhioù lec'hel. Neuze dastum lastez boued, lastez biologel. Bon, abaoe pell e vez graet e Brest-Meurgêr n'eus forzh penaos, hein, divaskañ penaos al lastez. Met ar wech-mañ, e 2024, e vo just a-walc'h kresket hag e vo lakaet ur bern kontenerioù mod-se evit divaskañ hag evit dastum lastez boued. Da geñver ar c'hampagn kizidikaat a di da di e vo roet d'an dud ur sailh dastum. Hag evit ar re o deus un dachenn e vo profet ur roteler hiniennel. An holl o deus ur jardin hag o deus c'hoant rotelañ a c'hell a c'hello kaout ur roteler digoust ret eo kemer un emgav war al lec'hienn Brest-Piquet-Fer. A-benn produiñ tommder, temz pe tredan e vo kaset da vetaner Plourin al lastez dastumet. Tro 4000 tonenn ar bloaz, peadra da skañfaat poubellennoù lastez-ti Brest-Meurgêr.